Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan nga Erlinda, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, barang makaipaay iti adal kadag iti naayat adumdumngeg. Buano papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Erlinda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Erlinda, balasang kao, kasla sa balay ti madlaw ko ka. Ha? Apay ka di, nana? Kasla nga min nagbalew ti awram. Ha? Diritsaan kan balasang kao, ngamsapay ko maata di nakgurguraan. Apay, anya ka diti ipagayo ngamin, nana. Madlaw ko ngamin ang nagbalew ti langam. Agdadagsen ka kaday. Ha? Ibagamat ti agpay subalasang ka. Tano agdadagsen ka. Nasken ama kasarita mi tinakasikugken ka. Ay, sige pa yan, nana. Panawan kayo, pay. Amangan ngamin numaladawak iti papanak. Oy, Erlinda. Ay, na, agmumuryot ka manen. Maluksawak iti daygyan, nana, Marcia. What? Taapay? Ay na, tila ngamin ni bagbagana. Manakibiyang launay, abakat. Ay na, apay ngamin. Damagan na pay laang no asino ti amati si Kugko? Ha? Masikog ka, Erlinda? Saan gayam, Oti? Ay na, jay agpay sua. Naigalis matan ti dilang. Wan, masikugak ni Henry ti ama. Oh, no! Anya nga, oh no! Masikog ka? Apay nga rod akaslaawan anyaman na ken ka. Ay, ibagamon ka dagiti dadakkel mo. Mabutengak, Odi. Anya? Ay na, ibagamkit din, tapno awanan ti parikot. Katustulaang ni Nana Marcia. Nasken ang makapagsimpa kayon. Agpudno ka man kanyak, Erlinda. Tatang. Apay, masikog ka kaday. Ha? Asino ka di tinakamuan nyo? Ni Nanam Amarcia. Ay, unay kan nga ubing. Ikarkarigatan may kaninanang yaw timang paadal kan ka. Sa ita, masikog ka. Asino ti amaday ta, ha? Tatang. Ay, agsaw ka. Di ka kundi sangit dita. Tatang, ni Henry ti amaday ti sikog ko. Ani? Saan ka di nga agad-adal ni Henry? Agad-adal nga ro, tatang. Ngam na ilawan kami. Ay, na. Ala, ibagam iti nobiom. Taumay da kadag iti dadakkel na. Tapag sasaritaan may, ti maipapan kada kayaw. Day, apay asabali ti panangkitam kanyak, Erlinda. Awan, nana? Ammo ka nasakit tinakam mo kanyak. Gaputa imbagak iti amam tinadlaw ko ken ka. Pasensya kan ngam pagsaya atam maladay jay. Saan mo't anasakit tinakam ko kada kayo, nana? Nasaya at mait no kasta, Erlinda. Oo, nana. Nasken amaawatam, no apay nga imbagak iti amam tinadlaw ko ken ka. Tano saan ko nga imbaga, kaasi kametlaeng balasang ko. Kita Erlinda. Tila pangigat-gatangam sa maten iti birok ti asawam. Saan mo't tatang? Nasken asurwam ti aginaw, Erlinda, anak ko.
Tauray ko na mga adda kwartam ita. Di mo amaw, no addan to pa'y kwartam inton bigat. Wan ka di, tatang. Ay, saan ati lagat gatangam, kunak manen. Wan, tatang. Saanon anas kan nga ulit-ulitan nyo? Ay na, sana all, mare. Ay na, talagang agtultuloy ti panagduras ti panagbiag mo. Anya? Katwan met. O, ni, ay gimatang kayo man gaya man itilugan nyo. Wan. Ngamin, kanayon kami bumulod itilugan no ada kargami. Ay, katwan kabayatan nga adda ti maigatang. O, go! Tano ko na apat-pat-patam ti kwarta. Ay, alanganen. Ang mga numagastos mo pa, adi na oras. Day tangarod. Iso nga idiimbaga nila kay ko agumatang. O di, wan ko nakadanggos. Ay, ay na. Sapay ko mga rod, agtultuloy ti panagdurasyo. Tapno si kanto, ti pagbulbuludak, no adda ka sa pula. Anya? Kunak man, no buludan dananam amarsya day talugan yaw, anak kaw. Imbagaklatan nga dadadaol na. Na, apay ngay. Ay, makapasuron madagita akaruba. Gaputada makita da alugan mi. Day talatan agbulbulot ti amuda. Ay, katalaga akasta, anak kaw. Kasta kayo matlaeng, idi awan pay lugan yaw. Ay, basta, tatang. Diyak kayat nga ipabulod day talugan iti ure asino. Ngamin, nagbambanugan ti asawak ti naigatang iti dayta. Ang mga numadadaon laeng, gapo iti kabubulod. Ay, Erlinda, anak ko. Saan kumamat akasta, Di ka kumaagbalain, apaidam. Mare, umayak ban bumulod iti kwartam? Apay, mano ka diti ka sa pula, mare. Uray sa nga ribo. Awan pa'y nga minsweldo. Katawan maited ko iti anak ko nga agad adal ijay syudad. Ay, katuan awan parikot iti dayta, mare. Ay na, agyaman ak unay, mare. Kan mabalin ka day, abulodan mitilugan nyo inton bigat. Apay, sa dino ti papanan nyo? Mapanmi ko maila ko dyan natang mi, mare. Ay na, nagrigatan. Ay, ati awan lugan na. Ay, katuan mare. Ibagam ka nila kay mo nga umay na alaan ti lugan inton bigat. Ala, wen mare, katagyaman ak launay. Erlinda, balasang kaw. Diyak amo asar-saritaan nakgaya bidiliklikуdak. Ha? Nana? Ay na, no di mo kayat nga ipabulod tilugan mo kada kami kadagiti anak kaw. Saan laang? Ngam di ka magkumaagar-aramid iti istorya Ni, katawan mo timbagbagak, nana. Indanon da kanyak ti ibagbagam abaketak ngam day tala agbulbulod ti amok. Katpudnomod, nana. Apay ko mga agsakit tinakam yung ngay. Diyak nga rod kayat nga ipabulod kan katilugan mi. Awan karbangam nga gungat, nana. Sa anak nga agrire, no di na kayat apabuludan iti anyala dita. Ngam ti panagis istoryam iti sabali at tao ti jak magustuan. Anya? Mala, sapay la ko taag na ayon to ti panagduras ti panagbiag mau. Tapno saan ka may pada kanyak nga agbulbulod laang. Jakon magustuhan ti aramid mo, Erlinda, anak ko. Apay ka di ayaman ng tatang. Nagbaliw kan anaming pinsan. Sipon nagasawa kayo kan ni Henry. Ay, awan ti amok nga aramida kadakes. Iso adi nakpagsawan iti kasta, tatang. Ay, amirisem anaimbag dagiti aramidam, anak kaw. Tatang. Kan maysa, nasursuro maten ti agbalin a barayo, boy. Saan ka matasigod akasta? Ay, syempre, gatangan mi ti kayat mi agatangan. Gaputa damot igatang mi, tatang. Saan na bali, Tasaan mo't nga utang? Wan, ngam saan nga agnanayon nga adda kwartayaw. Isu anas kain nga aginot ka kumalata. Mare, mabalin ka di abuluden mi man ang tilugan niyaw? Apay,
Jaylugan nyo ngay, Mare. Apay asaan nga iso ti aramaten nyaw? Ada nga min basit a problema na, Mare. Iso akin na nila kay ikaw, nga umay ko pa'y idamagkin ka, numabalin at ilugan yung manan ti aramaten may. Anya? Ay, sana balay, tamangtad kami mat iti arkilana, Mare. Awan pa'y mat nila kay ko, Mare. Ay, urayak latan, Mare. Sigurado ang marabyan day jay. Kasta? Ay, awagan kan tulatan inton rabi Mare. Damagam tulatan, no niya tibagana. Sige, Mare. Ngamjak maipasigurado. Ang mga nodi na kaya. Impakada ni Maridina jilugan kanyak. Nasabat ko itay ijidalan. Anya? Apay adi mo intulok. Imbagam ko malatan awin Awan mo't dakas na nubuludan da. Ay! Agruam dagita at tao lakay. Day talag bulbulod dang muda. Anya? Takasano? Tunggal agbulod dakan ka. Wan ko namlata adagusan. Kasano adida agruam? Bakit? Awan makita ka dakas iti dayta. Isupay ko mati itid da nga arkila. Ngamin, awanan makukwartata. Inibus mo mo't gaya man dyan pa idulin ko kin ka. Siyempre, naibus gapo taadaw mati kasapulan tayo dito balay. Nangina aminin ang magatang. Iso adi mo sapulan ti kwartam. Ngam no ado ti ririm. Sikalatan ti agi budget. Nagadun tinaybagang bakit. Ti kayat ko lang, di ka kumaagim imot kan napaidam. Nangruna ka dagi ti kaaro pa. Tawan sa baling agtitinulong no di da tayo amis mo. Ay, basta. Apay, no ipabulod mo jay logan mo kat madadaal. O manay nga tati itadang arkila apang patarimaan mo? Gusto malangan, Erlinda. Sa bali man ang titurong nagiti saon. Kasapulan mat gayam day di addi na titulong ko. Apay ka di. Kano kanayon na abulodan ti logan mi. Agbulod pa iti kwarta Ay ka talaga kasta Agbibinulod tayo Tagkakaruba tayo. Ay, no siyak. Diyak kaya ti agbibinulod. Ngamin, iso ti pakadadaalan ti alikamon no daduma. Anya? Katpud no mo at saan ka di? Sa bagay matkit di Diyak amon anya ti ibagak. Tawan matlugan ko. Huwag ngagpaiso niya. Ngam ne. Agbulbulod ka matlaeng idi awanan ka, Mare. Iso nga itataagdaan ka. Saan ka kumanga agim imot? Erlinda, anak ko. Nasa uti asawam kanyak, naibusan ti urnong yaw. Tatang. Saan ka di akinunakkan ka ide? Adi ka unay aggas-gastaws, no saan unay nga importante? Katisumat ngamin, tatang. Ay na. Nadlaw ko asabalin ti ugalim, sipod na kaigam ka iti kwarta. Kita man di basuraan yaw. Aglup-lupyas mat ngamin iti supot ti chichirya, kas kada tinapay. Kaslasaan kayo pa'y nga agluto iti natang asidaan yaw. Ay, day talad dilata, uno frozen ti sidsidaan yaw. Kasano nga main, adi maibos ti kwartayo, no kasta, anak ko. Ay, aday ta kayo manin, tatang. Imay kayo lagayam agsermon. Pagsaya atam day to'y, anak ko. Isong ay bagbagakan ka. Ay, ungayam. Agdinamagan dito'y lugar tayo, ti kinapaidam mo. Kanayon mo pa'y kanong aungtan ti asawam, no anda tulungan na. Ay, unay madagitan akakaruba, tila ibagbagada. Ay na, anak ko, saan kumamat akasta, Tumulong kakit day no kabalam. Tapno ito nagkasapulan kamat iti tulong. Adda si dadaan amang tulong kan ka. Diyak mo sarsaritaan nakgayam iti liklikodak, Erlinda. Na, imay kapilaang dito'y balay ko? No umay kamat agungat? Diyak ngamin maanusan ti kinaalas ti ugalim, Erlinda. Impagarup ko no nasayat ka agayam. Ngam no si sasango aklagayam. Tano nakatalikoda kon, adugayam ti bagbagam kanyak.
Anya? Pasensya kan no kanayon mi abuludan tilugan yo. Ngam kasta ka matlaeng idisikat ti awanan. Kanayon ka nga agbulod iti anya ladita. Saan ka di? Ha? Pasensya kan, Mari Erlinda. Ngam ibagak daytoy ken ka. Nakaigam ka laeng iti bastit agatad? Ngim maton anamin pinsan ti purwam? Ngam di ka unay aglablabas. Ngamin, amangan no dumteng to ti aldaw asikan tumat ti maawanan. Oh, anya ka di mapaspasamakin ka, Erlinda. Kusla, saan nga mag-aangas? Anya, apay ka di. Tsaka mo lakay, basta sa bali tirik na. Apay nga, awan mo't inararamid yu itang aldaw. Awan mo't nakabanugan nyo, tapno kasta tiriknam. Ay, tsaka rodam mo, basta kalat-latan akas, to'y tirik na. O ala, ipankalangan iti ospital. Marikata na, ngumangas, mahulawa. Erlinda. Imbagamat ti doktor ti findings dakan ka, anak ko. Huwag tatang, kan high cholesterol, kan hypertension. So ano da tuma, marigatanak pa yung umangas. Anak ko, pag nakmam daytan, amum kuman asalwadan ti salunat mo. Huwag tatang, Ngam kasano ita. Dakkel ti mabayadan abilyo. Sa bali pa'y ti agas mo. Ngam awan ka no apulos tinatda akwartayo. Kat ti pinangkrudo yu idirabi binulod ti asawam kaninanayo Marcia akagurguram launay. tatang. Ay na anak ko. Amang ano awanan ti mang tulong kan ka. Gapo iti mading ugahalem. Isu ati pamuspusan nita. Mangilako ka kadag iti kagawaan yaw. Tapno anda pagbayad yaw dito ospital. Huwag tatang. Ininot anailako mi dagiti naipundar mi idi adda kwartami, Mr. Lonely. Gapo taawan ti manamnama mi, idi nagkasapulan kami. Kat ita, makitangtangdan kami laengen, kas iti sigod. To'y pagayam mo, Erlinda. Pagayam Erlinda, dakil nga adal tinaybati da iti pakastaritaam. Dito'y tayo amakita, asaan anasaya at aglablabes, ken napaidam iti tulong. Gaputa saan tayo nga ammo, no agkasapulan tayo mat iti tulong, iti sabali nga aldaw. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan nga Erlinda, asaan nan nga inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.